Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzay warì tá lúnshìlv́m í taqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 4 tut 14 cì kèní 22 cì dòng taq kèní íe. Mèpvng Yesu nø shànshér pvlacè jó nònggùn zø̀ng taq sórí Galili rvgaq svng vtá ngá mì. Ang mòng nø we rvgaq gùrhum kayv́ng mayv́ng dvshvng bøà. Angí angmaq júrøt chø̀mrì taq shvngøtnò yv́ng kèní shvngbebeí ang svng shvrì ngò we. Yesu nø ang té lúngì we Nazaret mvrìng svng tuq ráì nø ang wá yadø tiqdvchá nv̀rni taq júrøt chø̀m svng gungá mì. Kàru rølv́m ang rip lúngì kvt, kvt dvtutshú Esaya kàru rvdùl ang svng tvlēò we. Angí puqò nìnø vkàngpè ang pvlacè nø ngà mvdv̀mø tvpshìe. Kadø íe wani mvshv́mhoq dvshàrì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt angí ngà svng yøtií nàdø̀r bøngà. Vrúngshaqrì svng nø shvlv́ng lúnlv́m mvshøl, mèmv̀nrì svng nø vrá yv̀ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt gø angí dèzv́r dv̀ngà nø shvnvlshaqrì svng gø shvlutlv́m rvtnvng vkàngpèí vsvng kaq vtōwv́mshì we ang nøng dvshvnglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dv̀ngà wa vrū we tiqsvng la lun bøà. Angí kàru lòng rvdùlò dvngí júrøt chø̀m vsùngò gǿ svng vtá ngàò nø rùnge. Wekvt júrøt chø̀mø v̀lrì shvngbeí ang svng dvjaq dv̀ng wàò dvgvp Yesuí angmaq svng shànshér kàru yaciq nø namaqí ètá bǿshà dø dènìni vhōmá mì we íe a lòe. Wekvt shvngbebeí ang kà cø̀ò sórí shvgù nò nø ang nǿnggøp kèní shøn lúngì we jejú mòngkà svng daqā mì nø yapè nø Yosep angcèni mví má wae. Tá bǿshà we mòngkà taq nø nøngmaq shvngbe svng døngman we dv̀ng taq nònggùn mvnǿnshì dø vsvng lvpkà dí mv̀nshìlv́m rvt nònggùn zì we mòngkà íe. Vlǿmrà màdá we vsvng rì nø døngman long mvdv̀m mvjò long svng té vdǿnshìe. Angmaq nø dvciq lvpat gønshaq wa long svng mvkv́m rvt íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì dvpvt shìì nìgø zúnshìlv́m rvt dvciq lvpat gønshaq nø gvzà vtvke. Kristu Yesu nø rvgaq tø̀m svng dì nø gønshaq dvbúmshì shì bǿì mèpvng vshø̀m nì wani taq shagóng nvng tiqdø zø̀n lúngì dv́ngí gvray ang vbv̀ngpà taq rùng nø nøngmaq shvngbe svng ang nvng tiqdø v́m aqlv́m rvt ècàìe. Yadv́ngte ngv̀ng dø̀ng nø tø̀bø̀m kéò we shvkse kayv́ng gø mvvl. Kristu vdùng taq kv́mnøt taqkèní vlǿmshìlv́m mvvl we vnvm vchv̀ngrì shvngbe svng nøt shvlúm nø nònggùn zí dvzaqshàì. Vkàng Yesuí shvngøt dètúì we kàrì svng nøt mvcø̀n vdòng taq shøpshàì nø døngman long dvpvt nònggùn mànímshìshaq ni vrv̀m zúnshàì we lvpat tvrà svng dvjøm vl dø vl ì nø zúnshì laq lú nií wvng nø nònggùn zì mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀ng nø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø svng mv̀mnøt ni vtō yv́ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shì yv́ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ngø vshø̀m ni taq zø̀ lóngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv́ngà gø Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yv́ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ngø vshø̀m ni taq zø̀ lóngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m cv̀mré rì nvng cing we dvtit tvlē kà nø cv̀mré cèrì gø dvcì cv̄n we zøtnøt rv́nnøt taqkèní vdèò lvpat tvrà tungshìe. Dèni nø cv̀mré rì taq dvcì cv̄n we zøtnøt rv́nnøt vbá we taqkèní vdèò lvpat tvrà tungshìe wa we kà vgo kèní dvtit tvlēlv́m íe. Angmaqò nøt vdúng taq vl we zøtnøt rv́nnøt nvng pv̀n vrv̀m taq shvrshú paqzí kèní shóngnøt vzø̀m we relationship dvng gvhøq angmaq lvpat tvrà tungshì we svng yv́ng lúnshìe. Dvk dvdvm cun paqzí vdè rìí shø̀nò we nø cv̀mré tiq gǿò dvk dvdvm we dang nø ang shøqò ni kèní lóngdø̀ng tiqchvng mvdv̀m taq vrūò wedø shøqò we ni kèní vbá daqì we íe wae. Cv̀mré tiq gǿ nø angò nøt vdúng taq angí lún mvyǿ we dvrè tiqpv̀npv̀n svng lúnshì høq dvzaqshìlv́m nøt zvng we íe. Cv̀mré tiq gǿò jv̀ng laqyà nø we cv̀mré rìò bø̀n we zìdvng rì nø dvtcì dìzè só zv́ngò dø jv̀ng laqyà rì svng nv̀nggùn zíò wedø ívm nø té vhv́nglv́m lúnshì longe wae. Cv̀mré rì angmaqí kadø yv̀ngò we dvdv́mò we kadø vl we nvng angmaqò laqyà dvtv̄n we shvngbe nø zøtnøt rv́nnøt rì íe wae. Mindset wa we dvk dvdvm cun paqzí vní pv̀n v̄le wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Nv̀mlat tiqpv̀n nø pv̀ngyv̀n bungde dvdvm we íe. Wedø dvdvmò we cv̀mré rìò jv̀ng laqyà nvng zøtnøt rv́nnøt rì dvk dvdvm cun we dang vrv̀m taq tøptøp wa í nø angí rvcv̀ng bǿà we dang svng nø vlénglv́m dang màvl we íe. Angí wàò we dang vrv̀m nø nøt shø̀mlv́m vl nø vhánglv́m dang svng dvzaqshì sórí kvtsǿm we màvllv́m vyáshì long we íe. Paqzí dang taq mvdaq we í rvt dang vrv̀m taq we paqzí dang kèní lúnlv́m rvtnø nøt taq zvng we íe. Vrá tín tiqpv̀n mindset nø vháng lúnlv́m dvpvt rvtø̀ vrv̀m taq dvdvm nø vl we íe. Paqzí mvsha we í nìnø kvtsǿmlv́m wa í longe wa dvdvm sháò we vsvng tiq gǿ íe. Vdè taq vl we zøtnøt rv́tnøt kèní nøt døng nøt tǿngtǿng dvzaqshì nø dvbù nøt shø̀m we íe. Cv̀m we angcǿ angcèrì nø wedø dvk dvdvm cun we laqyà dang kèní dvtv̄n we íe. Wedø dvk dvdvm cun we rì nø angmaqí lún mvyǿ we nøt shø̀m dvbùlv́m dang rì svng wá lún nò we íe. Paqzí vdè rìí shø̀nò we nø vbì nǿng mvrim í we cv̀mré rì svng gún dvtup mò we rvt nø shá lúnshì we íe. Nv̀mlvp tiqpv̀n mindset vl we cv̀mré rì nø angí màvlélv́m mvshøtlv́m dvpvt yòl we bv̀nlì rì svng rvcv̄ngò we íe. Wervt nø angò mindset svng shá lúnshìe. Vhánglv́m dvpvt dvk dvdvm cun we cv̀mré rì nø té yvk we vgō mvcìí dvdvm rà we rì svng rvcv̄ngshìe. Angmaq nø pàlv́m yòl we rì svng màrvcv̀ngò nø té yvk we rì svng rvcv̄ngshì ma dvdvmlv́m vl we nø té shálv́m té yvk we rì svng rvcv̄ngshì we íe wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Wervt angmaq rì nø two way street dvk dvdvm cun we vní dang kèní lvpat svng di we íe. Cv̀mré rvtø̀ shøqò ni kèní dvk dvdvm we nvng angmaqò lvpat svng di we íe wa nø shaqré rìí dvdvm mì nø angmaq té lúngì dvgvp pèmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ ø màdu màbúng we màvllv́m dvpvt shvdúm mvyǿng we íe. Shvngkaq tánøng we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngteriò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø Yesu coqcv́nrì taqkèní dvzv́r tiq gǿ yà ngì we Zing Simeon ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Zing Simeon nø Kleofas ò angcè íe. Yesu Kristu nvng angnvm vdu pè gø íe. Mati kàru, Luka kàru rì taq Zing Simeon ò angmè nø Yesu Kristu ò angmè Mari ò angnvm mè í we dang vtv́nshaq gø íe. Yesu coqcv́nrì í we dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu muqlàng svng vbun bǿà we rvtø̀ shànshér pvlàcè gvray tuq ráì we rvtø̀ rì taq chvpdvp yv̀ng yà ngà we tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emau tvrà ramø Yesu nvng tiqdø rvmnvng tiq gǿ nvng tvrà di we taq gø Zing Simeon vbá we íe. AD 62 nøng Paska bóy taq Jerusalem svra pè James kaq svng Yuda vsvng rìí shvt yà ngà we íe. Ang nø Zing Simeon ò angnvm pè gø í yà ngì. Wemèpvng angnvm pè James shvrà taq Zing Simeon vrá rúng yà ngì we íe. Rvcv́ng cèrì ò shvngø̀mré angshv́r pv́ngshì we rvtø̀ í we rvt kv́mnøt vgùcè í we rvtø̀ taq shvngø̀mré svng vtù we Yesu Kristu nø gvray íe wa lòng svng vtù gvcvt we vsvng rì gvzà bung yà ngì. AD 66 taq gvrayí Zing Simeon svng Jerusalem nø vrø̀lv́m we svng kàdvtut yà ngà we íe. Jerusalem kèní 65 ming vrúm we Bela svng svra Zing Simeon vcv́lshì nø rúng yà ngì. Vbì nǿng vlí ráì we kvt weyv́ngø Titius cèrì Yuda mong svng gòng ráì nø Yuda vsvng rì kaq gvcvt rá Jerusalem svng shí màgvyaqò ke pungwà shvlá dv́ngte wa ngò nø vtì dvbvtàò we mong vsvng rì kaq Jerusalem kèní màshvléò we màdvgù ngò weí dvkìò nø mong vsvng rì nvng mong vpshúrì kaq vtì svrí dvshíò we nvng svrí dvshíò weí vsvng rì dvshí yà ngà. AD 70 nǿng taq Jerusalem nø vrø̀lá mì. Inìgø Yesu Kristu nvng dvzv́rrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v̄m yà ngì we chø̀m mv̀ng nø gvyaqshì we màvl yv̀ng. Wervt weshvrà taq mvjv̀n zvmá mì mèpvng noqngø̀m tø̀ng nø ku v̀l ráì we tiqshvrà gø íe. Wemóng taq mvjv̀n rì zvmá mì mèpvng móng vsvng kayà gø vtvng ráì we íe. Wervtø̀ taq vrá Dawi dvcìrì svng vréshì nø shvtnaq nà kvt Zing Simeon nø lutshì lún yà ngà we íe. AD 1102 nøng taq vrá Irajan nø kv́m vsvng rì kaq dvki vreò nø gvcvt ráà we í Zing Simeon svng gø tùng taq zvng yà ngà. Weyv́ngø Zing Simeon svng mvme nǿng naq høq dvki vreò nø wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà. Zing Simeon nø lvpat 120 nǿng dv́ngte íe wa nø mvshǿrrì taq vrū yà ngà. Ang nø dvzv́rrì shvngbe kèní rvgaq mvdv̀mø lv̀ngdø̀m cúnshì yà ngì pè gø íe. Ang shì bǿì mèpvng dvzv́rrìò vbat gø be yà ngì wa nø vhú yà ngì we gø íe. Pàwálv́m wani Zing Simeon nø kàngpè Yesu nvng tiqdø bv̀nlì wà yà ngì pè gø í rvt íe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vgúng vl we koqkvm pè, Nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Kokvm vdvm kokvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa. Ngà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm teq vtvng Gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng. Shvring í, shvring í ye. Dvcìcì cúnshì pè Yehowa Gvray. Nà nø, nà nø mvt angkvng. Nà nø, nà nø vchvngkvng pè. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø, nà nø mvt angkvng. Nà nø, nà nø vchvngkvng pè. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Dvgø yvl we kokvm pè. Nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Kokvm mvdvm kokvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa. Ngà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm teq vtvng Gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng. Shvring í, shvring í e. Dvcìcì cúnshì pè Yehowa Gvray. Nà nø, nà nø mvt angkvng. Nà nø, nà nø vchvngkvng pè. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø, nà nø mvt angkvng. Nà nø, nà nø vchvngkvng pè. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø, nà nø mvt angkvng. Nà nø, nà nø vchvngkvng pè. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø í we dvgá dvgá.